Populasaun suku Baafi, postu administrativu Nitibe, entuziazmu ho kontente tebes ezerse sira-nia direitu vota ba segundu volta eleisaun prezidensiál iha situasaun kontroladu. Tersa-feira, loron 19 fulan Abríl tinan ne'e, sai loron istóriku no importante tebes ba sidadaun timoroan tomak atu ezerse sira-nia direitu ba segunda volta. Iha suku Baafi, postu administrativu Nitibe, Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, dezde tuku 6 dadeer-saan, halibur an ona iha sentru votasaun. Populasaun sira espresa sentimentu kontente partisipa votasaun segundu ronde, no espresa mós sira-nia opiniaun tuirmai. Ha'u sente kontente, tanba povu maioria sira mai vota ho hakmatek, tanba situasaun kontroladu, tanba iha mós OPS, Polísia Komunitária, ne'ebé iha ne'e ha'u sente kontente tanba hakmatek. Sente kontente. Ne'e tanba iha segundu volta ne'e, iha sentru votasaun ida-ne'e la'o ho di'ak. Situasaun di'ak, mós povu mós kontente atu tuir votasaun segundu volta ne'e. Votasaun iha sentru votasaun la'o hakmatek, tanba seguransa husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Unidade Marítima Fronteira, UPF, akompaña husi Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, no fiskais sira. Husi RAEOA, Selfiana Kait hato'o reportajen.